Pokokné ané like, share, subscribe, rahayu sareng sami. Adi peteng naik kéné nah. Jam kuda né? Wah, bejam. Sepi kéné Galungné jani nah. Dija timpal-timpalné. Wéh, semang-semang kéné timpal-timpal bang story no. Misi ngorang selamat Hari Raya Galung Kuningan bin. Pasti ba pada-pada siap né jumahné. Lok gén maluné. Wah, kok ada jago motor gedé boya nya. Nah. Dija né timpal-timpal lah. Kok né ke lapangan lebih banyak. Kal dija né keli jani ngaba bola. Kal puli to gedé ya buat nak ini. Top, top. Sing nawang nak Hari Raya Galungan jani. Mumuh manus, jak amus ponen. Oké, to, nah, nah, nah. Ngenah-ngenah kéné timpal no. Coba timpal né lénan lulu éndék. Bang Cideping siapa né tuh? Aman siapa né, siap tempur. Jag jamin né, jag nguyak di kalang né kal. Nah, cang percaya jak ci. Om Swastiastu. Adi konén pakaian ci. Kadén story ci ba misi Hari Raya Galungan. Né no, kal nyiapan siapa kal tempur nyanan. Mumuh manus lu nah, nyak muspo senen. Oh, nah, nah, nah. Dadi masih. Aduh, kéné-kéné san timpalé. Onyang konén siap. Men semeton éngkén né ba siap onyang. Mumuh manus lu. Nyanan ajak muspo bareng-bareng. Kami Headstrong Bali mengucapkan Selamat Hari Raya Galungan lan Kuningan. Dumogi rahayu sareng sami. Om Santi, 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 Om. Jag, pokokné jos. Jos sih. Jos. Jos ngentingnya. Jos ngentingnya. Jos ngentingnya. Gitu, gitu. Pokoknya jos.